Pini, niphai 24 arni, Diphu Dhoramnala Girls College adunghet along inut Miya amonit Imran Ali kedamtang niphai 18 ajo Bidya Sing Kramsa aphan kepathiji aphan kabor-i aputhak pini hamphang asong atum chelangsi ahem an humri damlo. Lapen Imran Ali aphan komat ASK amondol atumsi longle apatta kipi lapen laso hem charning kekim order kipi ma pusi Sermon Hanse ahin pen sodak pen pherangke thengno lamthe ningjepon. Hem charning alongle adim nanglangsi patta tame ingthanpon nang lapen raikom saikhi atum ta Imran Ali aphan nep ingnangpon serak nangji pusi hamphang asong lapen Sermon Hanse, Kodmo Teron atum sodak pen pachinipon. Lapen Imran Ali aphan komatne Karbi si tangka cho-en pen raidunbom pusi Sermon Hanse lapen Kodmo Teron atum ahin pen lamthe pachinipon. To tangte pherangke thengno kaningje alam le arjupon thusinang. News Report, JK News 24x7. Rang nangkok thek lake adjustment madu dak chinilo la aphi da building lake Imran Ali. Imran Ali pulote non along adjustment kachethang pluk. Chu kedamtang 18 arni itum Karbi aphan Kramsa sangho aphan untik theng pen dak lake madu dak chinilo mati di dak Dolong Arum Dhoramnala Dolong Arum along war degang chot. Lasi pi apotsi pini nelitum dak rang nangkok be pini pen nipli kechok ta pi apotsi la aphan raikom saikhi atum nep thedetlo. Lasi jasemet raikom saikhi atum aphan neli kipu dam abang prapjin pen Imran Ali aphan nep nangpo lapen non patumi pen neli karju thulong dak komatne Karbi atum si la Imran Ali aphan keraidun puta laso alam neli arju thulong. Lake Karbi mati kopi apotsi inut Miya aphan keraidunlo. Kopi apotsi lake raidun ma pulote jasemet neli karjulong alam le he. Poisa pensi kapachelar pu. Avi atum abang Karbi atum bu nangpo. Anke poisa abangke anut kaprek atum pachelarpo. Lason pulote kopusi ilitum Karbi atum eklaivet kedo theklang. Laso eklaivet kedo thekthedet ajoksi 18 ajo tame inut a-Karbi areng sonang lo mati. Lasi la poisa ke-en abangke madu a-Karbi tame prapjin pen ingtonvek nangpo. Jongsi ingtonte pulote laso Karbi aphan ke nepsi itum Karbi do-an chingrumsi laphan abangke jasemet ingsai nangpo. La-anchot ta kali, ladak la adung arai atum kedo atum nangchethan, ladak chainong ta thatpikpo. Lapen ilitum adim aklong tame langdamlo, ahok tema dak chainong ta thatpik, lapen laso chainong that pen laso lahai aphek lahai konat pensi la kilip hente laso alang apali ma pulote jasemet lake Dhoramnala alangroi alongsi laso ala kaletra ahormu abang kapali. Lasi lake Assam Sorkar mate Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen already pangdak-etlo. Assam arlo along abangke chainong that abangke already ban-etlo. Kopi apotsi ladak itum dak Dhoramnala along la Imran Ali atum kopi apotsi laso chainong kethatverlo. Lasi jasemet lake prapjin pen labangke ilitum raikom saikhi atum ta vang pensi dak adim along aklong nangpali pensi ladak lang chari nangji. Prapjin pen labangke. Lapen kipudamji abangke Imran Ali aphan longle tik abangke ladak a-family atum abangke nelitum abangke chak thekthelo. Latum abangke angtang dam nangpo. Karbi Anglong masi padolong nangnelo. Lapen Imran Ali aphan komat amondol SK si la-an ajakong do pen laso a-building permission mate patta kepidetlo. Imran Ali pu ke lake inut Miya mate lake non-tribal amonit. Angtang pen kevang amonit si. Yo, lake neli phe maidu ta theklongle hem chai nangkekim. Lasi laso hem abangke prapjin pen SK Mondol atum lapen ARO atum vang pen naba mat vangsi laso adim along nang visit nangji. Kosonsi la dak hem la athe, hem thepo hem kekim longlok ma. La-an avelo. Hol. Ilitum aphan nangketheng nangkechok, ipran nangkarmutji abangphu aphan ni throk lengtanglo. Bonsitame raikom saikhi atum ne pai khelang kopi apotlo. Raikom saikhi atum along alanglitum along manpower ta dolo. Pen chenglok alanglitum along intelligence atum ta mepikpik kopi apotlo alangphan ne pai khedet ke. Konatsi karjuilo. Hala abang arju memelo. Apotsi pini nelitum ladak group pen vanglo nanghumrilo abang do ma ave ma pu setame ladak along abangke abang ave. Lasi prapjin pen raikom saikhi atum aphan alangliphan nepsi labangso Imran Ali pulo ne mate Mughal lo ne jihadi aphan encounter nangji pusi nelitum ahin pen ke kehang pasodaklo. Konat ma ketheklong upload nangpo. raikom asai atum encounter vek nangpo. Lapen non hejong neli sangho tame pulo, je labangso ahem nanglitum theklo mo kangtui so kali. Ingdeng hini bo. Komatsi laso Mughal a-jihadi aphan permission nangpidetlo dak hem achikim? Komatsi patta pidetlo? Alanglitum dak Karbi Anglong pen thangnat kacherap lok avelo. Hemprek le kehang punon, MOU le punon, MOS le punon, pen chenglok, Sixth Schedule kapangtang non thangnat kacherap avelo. Bonsan me kopi pusi lahai angtan pen kevang Bangladesh pen, East Pakistan pen kevang atum aphan lason longle phelang pilo? Komatlo halaso Mondol a-SK? Ilitum langchari nangji. Lasi prapjin pen penap angbong labangso ahem apatta nangcheck nangpo, lapen apatta so non tribal so Mughal amen pen dokok putangte ingthan nangpo. Lapen raikom asai atum setame lapuson ugroponthi, hontrakbadi, terrorist aphan ketheklong pensi upload nangji mate encounter nangji pusi nelitum ahin pen keso kehang pasodaklo. Lapen mo henjong neli sangho setame thanlo. Je dak along chainong kethat setame do pusi mo pen thanlo, lapen mo pen nelitum setame humri damlo, angnim tok thungan pin. Lasi komat abangphusi alangliphan labangso achainong kethat a-order kipilo, langdam putangte mondir tebok o, lapen Assam government pen ne Cattle Act pen set aron ateng pen setame labang pabenlo. Tangte kopi pusi labangso abangphu ugroponthi, hontrakbadi aphan pachoklem longverlo channel patha? Labang bhari big question authority atum aphan. Apotsi prapjin pen labangso Imran Ali aphan inep nangji, nepsi ilitum a-Karbi aphan kosonma nangkachinek nangkaholo, halaso ateng jalang aphan ap nangji mate encounter nangji pusi kehang pasodaklo. Lapen nelitum arjulong phriphri, labangso a-Mughal a-jihadi aphan inut banghini a-Karbi atum keraidunji aphansi bor-ibom pusi nelitum arjulong. Lasi badu a-Karbi setame Karbi avi phik pen ke tangka maha pen ke chopalar deri pusi nelitum ahin pen choningridunlo. Kedamtang arni setame theklonglo. Itum lang-ok akulat neli jokjak pen ri sangho lapen penang party hamphang song chipu pepe nelitum hadak juni nini chesonglo. Chesonglo Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Karbi Anglong arat akemang along chedondunsi amen ingthan pruplo. Setame aphi me Karbi atumsi archak kipidunthu. Non le thot setame arjulong phriphri ladak na archak kipidunji pu aphansi kabor-i dokokpo. Jongsi lapuson archak pidunbomlang pulo putangte kevangjilang arni bage pini Bidya Sing Kramsa along mene, mo arni kaprek komane aterang po mene, Karbi atum aphan nanglang ropo. Lasi badu a-Karbi setame Karbi avi pen ke chelardun deri, don nadi.